19-23063. Di sini saya akan melakukan pendidikan kesehatan. Sebelumnya saya sudah mengecek catatan keperawatan dan saya sudah mengeksplorasi diri saya dan saya sudah mengetahui konsep dan teori, sehingga saya siap untuk melakukannya. Sebelum saya melakukan pendidikan kesehatan, saya mohon izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Permisi, selamat pagi Mas. Ya, mari Mbak. Silahkan duduk. Ya, makasih Mas. Ya, Baik Mas, benar dengan Mas Afon ya? ya benar. Baik Mas, sesuai kontrak kita kemarin, di sini saya akan melakukan pendidikan kesehatan. Ya, Dan kesehatan terkait betul efektif. oke. Tujuannya supaya Mas itu cepat keluar ya Mas, karena Mas mengalami batuk ya Mas ya. Iya. Ini Mas ada leaflet. Untuk untuk pendidikan kesehatan ini nanti kurang lebih mungkin 10 hingga 15 menit ya Mas ya. Oke. Sebelum saya mulai untuk memberikan pendidikan kesehatan, apakah ada yang ditanyakan? Enggak ada sih. Baik, jika tidak ada, saya mau ya Mas ya. Sebelum itu kita harus tahu dulu bahwa batuk efektif itu apa. Jadi batuk efektif itu teknik batuk yang dilakukan dengan benar, yang dapat menghemat energi supaya tidak mudah keluar, dan juga dapat untuk mengeluarkan dahak. Seperti itu ya Mas. Kemudian untuk tujuan dari batuk efektif itu ada beberapa. Yang pertama untuk melatih otot pernafasan. Yang kedua untuk mengeluarkan dahak yang berada di saluran pernafasan. Yang ketiga untuk melatih supaya seseorang terbiasa melakukan pernafasan dengan baik. Sampai di sini apakah sudah paham Mas? Sudah jelas. Baik. Kalau begitu saya lanjutkan ya Mas. Boleh. Yang selanjutnya ada teknik batuk efektif. Jadi teknik batuk efektif ini ada beberapa. Yang pertama diusahakan untuk minum air hangat terlebih dahulu. Kemudian yang kedua, salah satu tangan di dada dan salah satu tangan di perut, seperti ini ya Mas. Kemudian menarik nafas dengan hidung hingga hitungan ketiga. 1, 2, 3. Tetapi diusahakan mulut tetap tertutup. Kemudian menahan nafas dalam 3 hitungan. Kemudian menghembuskan nafas secara perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut dengan bibir itu seperti meniup. Kemudian menyiapkan juga alas di pangkuan Mas. Untuk yang berikutnya melakukan nafas dalam 2 kali. Kemudian untuk yang ketiga nanti bisa dibatukkan dengan kuat. Untuk yang terakhir dahaknya itu nanti ditampung menggunakan pot atau menggunakan wadah kecil. Iya Mas. Iya. Jadi nanti seperti ini. Tarik nafas dengan hidung 3 hitungan. 1, 2, 3. Kemudian menahan nafas dalam 3 hitungan. 1, 2, 3. Kemudian dihembuskan secara perlahan lewat mulut dengan bibir seperti meniup. 1, 2, 3. Kemudian menyiapkan juga alas yang diletakkan di pangkuan. Kemudian nafas dalam sebanyak 2 kali. 1, 2. Yang ketiga dibatukan dengan kuat. Kemudian ditampung dengan wadah. Seperti itu Mas. Oke. Sampai di sini apakah sudah paham? Paham, Mbak. Baik, karena saya sudah selesai melakukan pendidikan kesehatan ini, untuk mengetahui seberapa jauh pengetahuan Mas terkait batuk efektif ini tadi, saya akan memberikan beberapa pertanyaan ya Mas ya. Pertanyaan yang pertama, Mas bisa menjelaskan kembali terkait batuk efektif itu apa? Oh ya.
Untuk batu efektif itu adalah salah satu cara untuk menurunkan dahak yang ada di saluran pernafasan secara efektif. Itu ya Mas ya, jadi bisa dapat mengeluarkan dahak. Untuk berikutnya bisa sebutkan apa saja tujuan dari batu efektif ini. Untuk salah satu tujuan dari batu efektif itu adalah untuk melakukan lendir yang ada dalam saluran pernafasan kita. Benar ya Mas ya. Untuk yang terakhir bisa Mas praktekkan kembali terkait teknik batu efektif. Ya. Mungkin yang pertama itu minum segelas air hangat, kemudian ada salah satu tangan kita di sebuah di dada, lalu salah satunya di perut. Kemudian yaitu menarik nafas dalam dengan hidung sampai 3 kali. 1, 2, 3. Dengan mulut tetap tertutup. Kemudian merasakan pengembangan perut dalam-dalam. Kemudian yang kelima yaitu menghembuskan nafas secara perlahan. Setelah kita tadi mengambil nafas dalam, kita keluarkan nafas mulut secara perlahan. Begitu ditahan dulu nafasnya. 1, 2, 3. Baru dihembuskan. 1, 2, 3. Kemudian kita harus menyiapkan alat yang sudah disediakan tadi. Lalu kita akan ambil nafas yang dalam secara 2 kali. Kemudian dibatukan. Dan kita dapat menampung dahak itu setelah kita keluarkan dahak itu dari mulut kita. Mungkin begitu Mbak untuk step-step dari batu efektif. Baik Mas, sudah beres semua ya Mas ya. Baik, terima kasih ya Mas atas kebersamannya. Mas dapat mengikuti pendidikan kesehatan ini dengan baik. Untuk selanjutnya, jika Mas membutuhkan konsultasi, bisa dengan saya atau bisa ke rumah sakit ya Mas ya. Ya, baik Mbak. Baik, jika itu sebelum saya kembali, apakah ada yang ditanyakan? Nggak ada. Baik, jika tidak ada, saya mohon izin Mas untuk kembali. Terima kasih, selamat siang. Ya, siang Mbak. Terima kasih ya. Dengan pasien, mencuci tangan terlebih dahulu. Baik, untuk evaluasi dari pendidikan kesehatan ini tadi, sebelum dilakukan pendidikan kesehatan, pasien belum mengetahui terkait batu efektif. Selama diberikan pendidikan kesehatan, pasien kooperatif, dan setelah selesai melakukan pendidikan kesehatan, pasien dapat menjawab beberapa pertanyaan yang diberikan. Baik, sekian video dari saya. Terima kasih. Selamat pagi.